Tuwandireni ndi manja awiri mprogram inanso ya mphepo zinayi pano pa kanema ya Zodiac. Ndi nthawi imene timakambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika kuno kwathu ku Malawi, zimene zimakhuza nzika za dziko lino monga ino ndine. Ndipo monga tikudziwa chaka chamawa tikhala tikupita ku chisankho. Ndipo pamene tikukonzekera chisankho chimenechi ndi zambiri zimene zikuchitika mdziko muno. Koma nkhani imene ikudetsa nkhawa kwambiri ndi nkhani imene ikukhuza ndithu ziwawa pandale zimene zikuchitika pakadali pano. Ziwawa zimenezi sikuti ndi nkhani ya chilendo kuno kwathu ku Malawi, koma zikuoneka ndithu kuti zikudzitsa nkhawa kuti kodi chisankho chathu chikhala chotani komanso kukonzekera kwathu kukhala kotani. Ndelero tufuna tikambirane nkhani imeneyi kuti kodi nkhani imeneyi ikuyambira pati ndipo ngati dziko tikuyenera kuchitapo zotani kuti tithane ndi mchitidwe umenewu. Poyambirira penipeni komanso kwa nthawi yoyamba ndimafuna ndilandire a Vincent Rangel. Iwowa ndi mmodzi mwa anthu amene amalankhulapo pa nkhani za ndale komanso zinthu zosiyanasiyana mdziko muno. Tikulandireni ndi manja awiri pa program ya mphepo zinayi. Ndathokoza kwambiri komanso tialandire omvera kulikonse komwe ali. Zikomo kwambiri. Tili ndi Michael Kayatsa kuchokera ku bungwe la CHRR. Takulandirani ndi manja awiri. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi a Christopher Napio. Iwowa kuchokera ku bungwe lophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana la NICE. Tikulandireni ndi manja awiri. Zikomo kwambiri. Poyambirira penipeni nkhani ya ziwawa pandale political violence ni nkhani imene ndithu ikuoneka ndithu kuti ikudzetsa nkhawa zochuluka kwambiri pamene tikukonzekera chisankho chimenechi cha chaka cha 2025. Nkhani imeneyi kuchokera pati Napio mmakhala mukuyenda ndithu madera osiyanasiyana mdziko muno. Zikomo kwambiri. Monga mwanenadi nkhani ya ziwawa imene yayamba kuoneka mdziko muno miyezi yapitayi ndi nkhani yodetsa nkhawadi. Tikayang'ana ndikufufuza pamene zimene zikuchokera. Wani tingati kunena kuti pali kusalankhula bwino kwa atsogoleri athu andale, kulankhula kuchakonena kuti akupereka mkwiyo kwa anthu a Malawi ambiri ali ndi mkwiyo kale chifukwa cha mavuto amene akukumana nawo, mavuto amene akudutsa tsiku ndi tsiku. Ndiye andale akakhala kuti akuyankhulanso zinthu zona kuti zikuwayika kunja, sizikuganizira za iwo, za ubwino wa iwo, kaya chifukwa cha mitundu kapena chifukwa cha kusiyana kwa ndale, anthu aja umakhala okwiya ndipo zimapangisa kuti mwina akakhala kuti alowera mwina madera amenewo zimakhala zovuta kuti awalandire. Chimene chichi mwina ncholumikizika ndi kuganiza kwina kapena vuto lina limene tinalo ngati a Malawi mdziko muno, nkhani yonena kuti dziko likukhala ngati linaligawana. Ukapita dera lina amanena kuti kapena amakhulupirira kuti dera lakuno chipani chimene tingachivomere kapena chipani chimene kuno kuli kwawo ndi chipani chakuti. Kupita dera lina zimakhalabe chimodzimodzi. Sono zimenezi zikuvuta kuti amene akuchokera mu gawo lina limene likhulupirira kuti ndi la chipani china akapita kwinako kumakhala mavuto, chifukwa chona kuti ngakhale atsogolera zipaniwo akumalimbikitsa kuzera nkulankhula kwawo, nakamba za kusalankhula bwino. Kuzera nkulankhula kwawo akupangisa kuti ena otsatira zipani zakumadira kumeneko atenge gawo pa za zipolowe, kumwina kuyamba kutseka njira kapena kugenda kapena kuchosa mbendera ndi zina zonse zimakaka zipani zimene zikubwerazo. Ndiye mavuto ena ndi amenewo. Komanso mwina tingationa kuti mavuto akupitirira ndipo mwina ngati sipachipezeka njira tikhala tikuona zoopsa mdziko muno. Makamaka chifukwa kuti amene akuchita zimenezo sakugwidwa kapena sakuonana ndi lamulo, chifukwa kuti anthu akapanga zolakwisa chifukwa zimenezo zotsutsana ndi malamulo a dziko lino zoletsedwa. Ndiye ngati munthu akugenda kapena kutenga zikwanje, fapa pabweranso nkhani ina imene yotenga zikwanje umaopsezana, ngati sakugwidwa ndiye kuti winanso akhala ndi maganizo kuti anzanga poti anapanga zomwezi sanagwidwe, apolisi sanachitepo kanthu. Zimenezo zopangisanso kuti mchitidwe uzipitirira. Chimene chimafunika njana kuti apolisi agwire ntchito yawo, anthu aone lamulo ligwire ntchito. Lamulo likagwira ntchito anthu ena amatengerapo phunziro kuti mwina zimenezo asachitenso. Mwina ndilekeze pamene pokayi pa nthawi.
akuti tikapanda kuchitapo kanthu zitha kubweretsa mavuto ndithu ochuluka kupita kutsogolo kuno. Nkhani imeneyi ya ziwawayi si nkhani ya chilendo kwenikweni. Tikakumbukira ndithu mu chaka cha 2019 2020 tinali ndi mavuto somwewa akupitirira ndithu mpaka na lero. Akayatsa mmene tiyembekezera kuti ndale zathu tizichitira chifukwa ikuoneka ndithu kuti trend yake ndi mmene imakhalira mpaka na lero. Kuyankha wake tiyankhaonera kuti tisembekeze kuti zotezi zikhale zikupitirira iyayi. Poyamba tidzidzule mchitidwe wa ziwawa komanso mchitidwe wa zipolowe violence ni mchitidwe umene ndithu ngosaloledwa komanso ni mchitidwe umene umakhanga tikutibwezera mbuyo pa nkhani ya democracy yathu. Democracy imayenda bwino ngati anthu akuchita zinthu zawo mwaufulu momasuka komanso mwabata ndi mtendere. Malamulo athu akunena mwachimvekere ndithu kuti ufulu wonengana wogawo ndi ufulu wina aliyense. Mukangana gawo 40 ya constitution yathu ya Malawi ukupereka ufulu umene wina aliyense wonengana wogawo. Koma pamene pochitika violence ndiyo kuti magulu ena anthu amapezeka kuti abwerera mbuyo. Anthu ngati amayi anthu ngati anthu amaulumali komanso violence imapangisa anthu ena amene mwina atakakhala kuthekera kuthandiza dziko lathu pandale kubwerera mbuyo. Unoti ineyo kutheka kulipo ndikufunisisa komabe mwina ifo cha violence ineyo sindiyimira nawo ndale mwina zilibwesera mavuto ena. So violence ndio siyanena ndithu. Ndiye kuti mbuyo muzimachitika ndiye tembekeza kuti zizikhala buzikitikabe alingi tisachite normalize violence njofika ndithu tisachite normalize alisazindikire ndithu kuti violence ndio safunikira. Violence imatibwezera mbuyo tikamakambasa democracy. Andi panopa Malawi tikumanena kuti tikuchita mature chifukwa mukatengera transition ija 1994 kufika panopa ndizaka zambiri zimenezo. So pamafika ndithu kuti ngati dziko muna tizindikire chimene chomweso kuchitapo kanthu kuti ndale zathu zikhale ndithu zamachuwa osati ndale zachibwanabwana Aranjie umatsalira bwino nkhani za ndale. Kumva mmene amafotokozera anthu andale za nkhani zimenezi zimakhala ngati ndithu kuti palibe panavomereza kuti ineyo chipani changa chachita mwakuti. Kwenikweni ndi vuto limene likubwera pati kuti anzathu andalewa amaoneka ndithu kuti zimene zovomereza kuti iwo ndamene ndithu ali ophunzidwa sanayambe avomerana. Poyamba pali mbali ziwiri. Ndale zathu ku Malawi kuno timagwiritsa ndale zokokerana pansi. Pali chizungu chija timati propaganda sindikudzati chichawo chake tingamati chani. Komano zimapezeka kuti mwina chipani china chakavala makaka ena kuti chikachitire chipongwe anthu ena. Izizi zakhati kuzoona zikuchitika takhati kumva zikuchitika. Komanso mudzapeza kunena kuti nthawi zambiri chipanicho chikavomera amaona kuti akavomera kuti ndife amene tinachita izi ndio kuti mwina anthu atenga kuti ndi chipani chowononga ndi gulu lawo chifwamba. Nthawi zinaso chimene samavomerezera kwambiri chimakhala chonena kuti iwo akufuna aoneke kuti ndi woyera. Ndipereka zitsanzo ziwiri. Mbuyo mu chaka chomwe chino IMCP anachitisa ndithu press conference nkumanena kuti iwo akulalikira za mtendere ndipo ankatsutsa mawu amene anayankhulidwa ndi olemekezeka achikwanje akumachinga ndikumanena kuti ife ndi chipani cha mtendere. Ndikudzoti nkhani imene chali ku khoti mwina sindifuna kukamba kwambiri zimenezo koma mupezeka kunena kuti pamene IMCP anangolengeza kuti iwo ndi amtendere anakhuzidwaso ndi nkhaniso zina. Poyamba pamenepo chifukwa anayankhula mawu amene iwo ankaoneka ngati chipani chimene chili chokhuzidwa kwambiri ndiye pachifukwa chimenecho akufuna alengeze za mtendere. So choyamba chimakhala propaganda, chachiwiri kumakhala kupangana castigate uyu aoneke kuti ndi olakwika. Komanso ndiye kuti mudzapeza kunena kuti china chimene mwina ena asamavomerezera nchonena kuti wani zikhoza kukhala kuti ena wali ndi mphamvu ndi olamulira. Ndefati ndi olamulira safuna kuonekera kunena kuti mwina chilipo chimene akupanga. Number 2 zikhoza kutheka kuti ena wachifukwa choti ndi otsutsa ndi akuona kuti awali ndi mphamvu olamulira akumatha kugwiritsa ntchito nthambi za boma kuchita zinthu zina nawo samafuna aonekere. Ndiye mkuteroko amafunika kuti asaonetse
kuti amene akuchita zimenezi ndiwo. Komanso tipacha mudziwa kuti zipani za ndale zikamachita ziwawa sapanga ndiyeniyeni andale wayi amagwiritsa ntchito achinyamata, ndipo akagwiritsa ntchito achinyamata aja zimadzapezeka kunena kuti amafuna kuti azibisala kuseri kwa iwo aja, nde sangavomereze mwa njira iliyonse kuti ife amene tinatuma anthu tadzika panga izizi ndiwowa. Koma mwatsoka amapezeka kuti akuonekera mwa zinthu zomwe zakhala zikuchitika, nde mwina ndikhoza kungonena kuti zimene zimapangitsa kuti asavomereze kwambiri ndi mapropaganda awo kupangana castigate, komanso chifukwa choti zandale ziwawa zandalezo sizikhuza iwowo, zimakhuza anthu ena ake. Izumbo kwambiri. Pali nkhani ndithu zingapo zimene zikumabwera tikamakamba nkhani imene ndithu ikhuza political violence kapena ziwawa zimenezi. Kwa mwina tiyambire pa nkhani ya mmene tikukonzekera chisankho chimene chichi. Zikuoneka ndithu kuti zipani mwina kapena ngati situkudziwa koma sizinambe zabwerapo pamodzi ndikukambirana ndikulankhula ndithu liwu limodzi kuti izizi zaziwawazi ife sitichita yayi. Zitipatse chithunzithunzi chotana na phiyo. Zikomo kwambiri. Mdziko muno tili ndi mwayiso kuti tili ndi bungwe lija la Center for Multi-Party Democracy limene limabweretsa pamodzi zipani zosiyanasiyana, ndipo pa nthawi ino anthu ayamba kale kukamba kapena pakhala madongosolo ofuna kulimbikitsa njira zosiyanasiyana zothetsera mavuto mikangano pa nthawi ino pamene tikupita ku chisankho cha chaka cha mawa. Chosangalatsa nchona kuti aliyense akuona ndipo akuzindikira zonena kuti akufuna mavoti, andi mavotiyo akuafuna kuchokera dziko lonse lino, kuchokera ku Chitipa mpaka ku Nsanje. Ndiye chikhulupiriro chathu nchonena kuti kudzera nkukambirana kumene kungadzere mu upangiri wa ku bungwe la CMD, Center for Multi-Party Democracy, tikukhulupirira kuti pakhala kusintha kapena pakhala mwayi wonena kuti atsogoleri a zipani zosiyanasiyana athe kukhala pamodzi ndikuwunikirana, ndikubwera ndi mfundo yogwirika kapena mfundo zogwirika zofuna kuthetsa mchitidwe wa ziwawa dziko muno. Pomwepo tingathe kuti maso athu akhalanso akuyang'ana ku mabungwe osiyanasiyana aboma amene ali ndi udindo waukulu woti atumikire dziko lino, athandize kuti pakhale chilungamo, pakhalenso mtendere, ngati bungwe la Malawi Police Service kuti nawonso aonetse kuti ali mdziko muno kuti athandize Malawi. Tikayang'ana ku nkhani ya mmene atsogoleri athu kapena mabungwe ngati amenewa amagwirisiridwa ntchito, tingatona kuti dziko lathu lino tili ndi mavuto ndithu, chifukwa chona kuti kumapezeka kuti iwo aja malo moti atumikire dziko amapezeka mwina akutumikira chipani chimodzi kapena akutumikira chipani chimene chikutsogolera boma. Pa nthawi iyo limenelo ndi vuto limene tikuyena kuti tithane nalo, poganizira kuti malamulo athu a dziko lino tunena kuti aliyense amene ali ndi udindo wogwira ntchito pofuna kuti constitution ikwaniritsidwe akuyena kuigwira ntchitoyo potengera kuti akutumikira Malawi wonse, poganizira ubwino wa Malawi wonse, zimene zili pa section 12 ya constitution ya dziko lino. Mawu amene ndofuna kuti onse amene akugwira ntchito, tikatengera kaya ku polisi, kaya titengera ku ame, titengereso ku makhoti, onse aja kugwira ntchito zofuna kuti malamulo a dziko lino akwaniritsidwe, ndipo cholinga chake nchona kuti Malawi aliyense atetezedwe ndipo alandire ufulu wake ulemekezedwe. Ndiye chikhulupiriro chathu nchona kuti kuzera mu bungwe la Center for Multi-Party Democracy tikhala tikuona kulumikizana kochuluka, komanso mwina pali ma structures ena amene ali ku ma district amene anakhazikitsidwa ndi mabungwe osiyanasiyana ngati Multi-Party Liaison Committee imene makhala azipani zosiyanasiyana pa boma lililonse, komanso posachedwa apa pakhazikitsidwanso makomiti ena ozetsa mtendere kapena olimbikitsa mtendere amene amati District Peace and Unity Committees. Chikhulupiriro chathu nchona kuti kuzera magulu amene aja zipani zizitha kukhala pansi ndikukambirana, ndikuwunikirana, ndikuona njira imene tingathe kupita pofuna kuti tichepetse kapena tithetse mchitidwe wa ziwawa m'dziko muno. Nkhani ina yaikulu imene munafotokozapo imene mafuna ndithu takayatsa kuthire bonde wanga ndi nkhani imene tikumakhala ndi madera kuti kuno
angachiteko msonkhano ndi chipani chakuti uku angachiteko msonkhano ndi chipani chakuti zimenezi si zachilendo kwenikweni ndizibwererabe mbuyo chifukwa chakuti zimene zimachitikanso ndithu zaka za mbuyomu zikuoneka ngati ndithu zikupitiriranso mwina zikhala zikupitirira pa chisankho chimenechi. Tingatani kuti tithetse kanchitidwe kameneka kuti ena aya inu simungapite ku Phalombe, ena aya inu simungapite ndithu ku Nchinji, kumakhala ndi madera ngatotero? Simakambiri chance inchidwe menewu ndi nchidwe amene afurukozera nzanga naphiyo kuti ni nchidwe mene siwoyenera mu ndale za democracy chifukwa constitution ati kupereka ufulu kwa wina aliyense mchana afurukozera mucha ufulu wonengana wagawo pandale komanso ufulu opanga kampeni kwina kulikonse opanda mantha kuti ya inkapita kwakuti muna akandikamenyedwa nkapita kwakuti muna akandikaniza so ufulu umene ukuperekedwa and chimene chofunika nchonena kuti ufulu umene uwu ulemekezedwe ulemekezedwe ndi andale ulemekezedwe ndi mabungwe musaboma mabungwe aboma ulemekezedwe ndi Malawi na aliyense chifukwa ndi chimenecho china chonena kuti ufulu umene utetezedwe utetezedwa kuti ndi ndani utetezedwa ndi adindo amene anapasidwa ntchito yoonetsetsa kuti ufulu umenewu ukulemekezedwa kutetezedwa komanso kukwaniritsidwa. So adindo athu ndimafanikiza ndi amene afotokozera anaphiyo kuna kuti tili ndi institutions amene ntchito yawo ndionetsetsa kuti maufulu akuyenda bwino m'dziko muno. Tili ndi apolisi, tili ndi kumbali chisankho, tili ndi ameki, tili ndi adindo osiyanasiyana even azipanda amene nawonso ndi adindo onetsetsa kuti maufulu amene wawa akulemekezedwa akutetezedwa komanso akukwaniritsidwa. Koma timanena nthawi zonse kuti ndindo wamkulu tikamakamba nkhani za maufulu ndindo wamkulu ndi boma. So tione kuti ma institutions aboma akugwira bwanji ntchito zawo, kuti apolisi akugwira bwanji ntchito zawo. Ine ndimakhulupirira kuti anakhala kuti ma institutions athu amene tinakhazikitsa tokha ndi malamulo athu akugwira ntchito yawo moyenerera, akugwira nawo ntchito bwino. Sindikupirira zizi zinakhala zikuchitika yayi. Koma chifukwa choti ena ake akugona pa ntchito yawo ole ena ake asankha kugwira ntchito osati motsata malamulo yayi koma kumuna kutsata mimba zawo kuti ine kuti ndilonga uno zanga zindiyendere ino ndisatsate malamulo koma ndisate zimene akundiuza anandilemba ola amene ndikufuna kuti mwina ndizondeka kuti ndili mbali yawo. So kanchidwe kamene kamene kokupangisa ntchito ngati umene umalemberana malire kuti uzipitirirabe chifukwa ndikukhulupirira kuti panakhala kuti palidi ndithu ma institutions akugwira ntchito pali accountability yeni kuti amene akuchita zimene zijawo agwidwa ndikupasidwa chilango chokhwima anthu nkuona kuti akutakuta chabukisa. Ine ndikukhulupirira zimene zinakatha ngani ya violence yomweyo it's a cycle. Violence is a cycle. Zimayamba wina amata ine ndikabwezera munatimenya kulilongwe mukabula kwachuna zaraniso tizakumenyaniso akamenyedwa kuja kuti yayi mukabula sokathuza. So it's a cycle, and unless that cycle is broken, that cycle will continue. And how do we break that cycle? The only way, the only reliable way, I know there are other ways, but the only reliable way is to ensure kuti anthamena machita zimene they are being properly held to account. Agwidwe azingide mlandu apasidwe chilango chokhwima. That is only very money nayo. Komano tikamangonyenda zinthu zikuchitika akuti amenyanzawo achipani chakuti anthu aja osagwidwa osazingida mlandu zosata zake sai kumene izikhala kuti kutanibe ikupitirirabe. Mutati muone zimene zikuchitika panozi zinachitikapo kale mbuyomo pepani ndizichola zipani nthawi DPP anthu amamenyedwa ndizikwanji ma demonstrations anthu amabwera ndizikwanji kukamenya anthu amene achita protest. Pano we are in the era ya Tonse Alliance ka MCP zikuchitikanso and you can see kuti pali element ya revenge tulani inu mukati menya ndizikwanji na vese totanizo tikumenyaniso. You see, so tinakhala kuti ma institutions athu makamaka ndilimbikire kwambiri ya polisi athu justice system yathu ya polisi makoti athu agwira ntchito yabwino nkumapereka zilango zokhwima. I'm sure patakakhala ndithu kuti seko imene tathana nayo fana tabweza kukhala ndi manda kuno kuti chikapanga izo tigwidwa kandi wachipani cholamula khacho otsutsa. Is it that accountability is a missing link in our efforts to end the political violence. Mafurukuza nkhani yofunika kwambiri ndikukhulupirira ndithu kuti program yathu kama program athu atsogolomo tiyayitana Malawi Electoral Commission da police kuti adzakhale nawo pa program ino kuti tizakambirane nkhani zinazi. Aranjeo tingatani kuti tipange ma institutions athu amene amakhuzidwa ndi nkhani zimenezi kuti azigwira ntchito mwachitsanzo wa polisi. Ineyo mukandifunsa nkhani ya ku polisi
ndiona ngati polisi yathu inalephera kalekale, chifukwa chonena kuti malo moti ikhale reformed polisi anena akayiyatsapa kuti amadalira amene anasankha. Mwina koyambirira tikakonze Police Act kuti polisi ija izisankhidwa ndi defense, mwina kaya ndi committee ya defense ya ku nyumba ya malamulo imene ija izisankha polisi, izisankha head wa polisi. Chifukwa chonena kuti modzawana kuti inspector general sangalamule kuti pawenepa ndi kupasa chitsanzo chomveka chodziwika bwino. Munthu amene anamangidwa Mai Martha Chizuma, a president anatusa statement kunena kuti wachiwiri kwa a police amene are responsible for operations apangide discipline. Munthu janapita ku court anakapanga apply judicial review, boma sili kuchita chilichonse kukachotsa judicial review icha. Kusonyeza kuti mwambali ina amangofuna ngoonetsa kuti apapati achita koma palibe chilichonse chimene chimachitika. Ndiye mukaona kunena kuti amayi aja anazunzika padakali pano chilungamo chawo sichikuyenda. Koma ine ndimafuna ndibwera mbali ziwiri. Number 1, ndibwera ndi mbali ya prosecution. Nthawi zambiri zipolowezi zimati zikachitika anthu amaoneka famasiku anthu amajambula maklipi. Palibe so nthawi yoti muchipanga investigate. Amala Electoral Commission aja apatsidwe mphamvu pambali ponena kuti akuyenera kuti mwina azionetsetsa kuti kodi mbali ya chisankho ikuyenda bwanji, koma apatsidwenso mphamvu yozenga milandu, kuzenga milandu zipani zimene zikuoneka kuti zikubweretsa zipolowe. Chifukwa mwachitsanzo Kasimala Electoral Commission ndi kuti ndi center for makamaka ndi registrar of political parties kwa makamaka Amala Electoral Commission. Chifukwa iye uja registrar of political parties kuja sangalume kwambiri fazi zokuti ndikangoti apapa zavuta andichotsapo apapa. Number 2, ndipemphe mabunge ngati CHRR akayatsa ndikhulupirira kuti akundiyang'ana kwambiri menda chola CHRR ndi mabunge ena komanso Malawi Law Society. Malamulo athu amatipasa mphamvu zonena kuti we can do imene timati private prosecution. Apolisi akulephera ntchito, maloya anu akapita kumene kuja ku polisi kuja ukatenga mafacts ndi kufufuza ndi kulemba consent kwa DPP, Director of Public Prosecution, kulemba kalata tipatseni consent tikazenge milandu anthu awawa. Chifukwa ngati mbali inaso malamulo aja anatipatsa mphamvu kunena kuti ngati apolisi akuoneka kuti ntchito ikwakanika tiyeni tilole mabungwe ngati awawa, ma civil society organizations, Malawi Law Society, even ine ngati nendemwe ndikhozopeza lawyer ndikupita ku CHR makamaka ndi lawyer wanga kulemba kalata ku polisi tapanga ni private prosecution ziwenja zimatha kutheka. Ngakhale musanapange ngati mukuona kuti apolisi DPP akukaniza ndi consent, mumatha kupita ku court kuja ukapempha ma prosecutorial powers kuti ife tifuna tizenge milandu anthu amene akuoneka ngati kuti mdziko muno akubweretsa kusamvana, anthu amene akuoneka kuti apolisi akualekerera, zimenezo zikhoza kuchitika. Komanso ine ndikudabwa ati kuti mwina pano pazafika poti ufulu wa mademo ukuchita kukanika ndithu chifukwa nthawi imene kunali anzathu a HRDC amene mwina anzathu a CHRR alimo, timatha kuona kunena kuti ndithu anthu ena mpaka zinapezeka kuti boma lina akakamizika ukatenga ma moratorium kunena kuti 8 weeks mademo asachitike. Zimene zimayenera kuti zizichitika ndithu kuti anthu they should go pansewu osati kusira anthu ochepa okha, kungosira anthu ochepa okha kuti awanda amene adzipita pansewu, koma tiye ndilole kutera kuti anthu adzipita pansewu. Ndipo ngati ena ake ntchito zawo sakugwira, it's better they should resign. Fa palibe chifukwa chonati akabwerere pamalo akagwirire ntchito pamene tikuona kuti sizikuchitika. Ine ma institutions aboma anaola kalekale, mmene alile ma buildings aboma ena anaola kalekale, koma mwina chimene tingapange tikungwapanga reform. Ndekuti reform ija ndijamati ikachitika nkumakanika icha maripoti aja ndaja kumakanika kutuluka maripoti a reform aja. So oti amene anenera akayiyatsa kuti ndilo wankulu ndi boma lomwelo. So ngati boma lomwelo likupondereza tili ndi njira zina zomwe tingagwiritsa ntchito ndizi ndi mafotokoza apa basi. Chobwino. Tili mprogram ya mphepo zinayi. Lero tukambirana nkhani yokhudza ndithu ziwawa zimene zimachitika pandale, ziwawa zimene zikuchitika mdziko muno ndipo zikubweretsa nkhawa yayikulu kwambiri kuti kodi chisankho chathu chimene tichite pa 16 September 2025 kodi tizichita moteremu, ndipo imeneyi ndi nkhani yayikulu kwambiri imene tikuyenera ndithu kuti tizikambirana. Tibwereranso posachedwa apa kuti tione kuti kodi kupita kutsogolo kuno tikuyenera kuchita zotani.
mpulogalamu yitu ya mphepo zinayi. Lero tukambirana nkhani za ziwawa zimene zimachitika pa ndale, ndipo mmene nafotokozera muja kuti imene ndi nkhani imene ndithu ikubweretsa nkhawa kwambiri kuti kodi anthu athadi kuchita kampeni nthawi yochita kampeni akatsegulira chifukwa chakuti pali madera ena amene mwina ena sangathe kupita, ena atha kupita chifukwa cha ziwawa zimene zikuchitikazi. Ndimafuna ndiyambe ndala njewo, mukuona kuti anthu amene ali ndi ulumali zikuwakhuza bwanji zimenezi tikamwakamba nkhani imene ya ziwawa? Sangatenge nawo ndale mbali pandale, sangatenge nawo mbali pandale chifukwa chonena kuti akuopa kuti akhoza kupwetekedwa, akuopa kuti mwina zina zake zikhoza kuchitika. Mwachitsanzo panopa muzapeza kuti zipani zamba kugawa ndalama kwa anthu amene analembetsa akamakaonetsa ma certificate tovotera ticha. So waulumali sangapite pamene pacha kuti akapezeke kuti wakakhala pamene pacha. Kapena tingoyerekeza kuti mene ndililine akugenda pena pake. Nde ine ndipezeka kuti ndapita pa nsonkhano umene kapena ndimafuna ndikayimire ndikhoza kubweza maganizo. Kunena kuti ayi apapa inesi nditengapo mbali chifukwa chonena kuti anthu amene ziwawa zomwe zikuchitikazi palibe aliyense amene akutengapo mbali kuti athetse ziwawa zimenezo. Komanso ndo kuti tiye ndibwere kutsogolo kuti ngoyerekeza kuti chisankho chichatha nde kuti mwina owina sanavomereze kwayamba ziwawa mdziko muno zomwe it's likely ndithu kuti zikhoza kuchitika malingana ndi mmene zinthu zili panopa. Muyembekezere kuti anthu aulumali mchachidziwikira aulumali amayi ana avutika kuthawa ndichatima kuti kumva m'mayiko ena kuti mpaka anthu amene aja akumafika poti pongodzifera pongovutika chifukwa inu mmene ndililine akayatsa wandayandikana nawo akuthawa sangandigwire mkono kuti tizithamanga limodzi ndi achedwetsa automatically ndi kuti ndi achedwetsa. So tikwenera tichitepo kanthu ndithu kuti tithetse zimene zikuchitikazi. Anaphiyo mukamapita m'maderamu takhala tikumva ndithu m'mabomangwa matipati liaison committee ndi makomiti ndithu ambiri peace chakuti kodi zimene zikuthandiza? Zikomo kwambiri. Makomiti amenewo ali ndi ntchito zake ndithu, andi chinthu chimodzi chofunika kwambiri nchona kuti amaina kuti adzese mtendere maboma mmene iwo akugwira ntchito. Mwina mavuto ndionena kuti chimene mabungwe osiyanasiyana amene akukhuzidwa mboterekeze multi-party liaison committee ndi structure imene inakhazikisidwa motsogozedwa ndi Malawi Electoral Commission MEC. Komanso mwina mabungwe ena amakhalanso akugwira ntchito kuthandiza mabungwe amene aja kuwaphunzitsa mmene angagwirire ntchito, kuwaphunzitsa mmene angaonere kuti apa pakuoneka zizindikiro zoti pangati uchitika ziwawa. Chimene chofunika pano kwambiri ndikuona kuti kodi mavuto awo kapena magaps amene alipo pa luso limene anga akuyenera kuti akhale nalo. Mavuto amene ndi ati, magaps ndi ati, knowledge gaps, skills gaps. Ndikuona kuti tachita firu magaps amene aja kuti athe kumadziwa zoyenera kuchita. Vuto limene timalipeza ndilo kuti ambiri aja mwina asankhidwa koma sakudziwa chochita, komanso mwina pa nthawi imene zisankho zadutsa amakhala kuti sakhala kugwira ntchito. Pafunika njira ina kuti makomiti ngati amene aja azikhala kugwira ntchito nthawi zonse mpaka noti chaka chonse osayang'anira kuti kuli chisankho kapena kulibe chisankho. Komanso china nchofuna kuti makomiti amene aja tiyapitise pansi ngati kuma constituency. Ndikuwapasanso upangiri wokwanira kuti athe kumagwira ntchito moyenera. Chinanso mwina tingatona kuti titawunikira gawo la utsogoleri wawo. Multi-party liaison committee amatsogoleredwa ndi bwana mkubwa amene ali DC. Boma limakhala ndi mphamvu kapena chipani cholamula chimakhala ndi mphamvu zosuntha kapena kuyika environment yonena kuti mwina ma DC ena asakhale umasuka kugwira ntchito. Limenelo ndingatoti ndi vuto linanso limene takhala tikuliona pamene makomiti amene angati multi-party liaison committee magwirira ntchito. Pafunika tiunikire kuti kodi utsogoleri wake uzikhala otani ndi cholinga chona kuti athe kugwira ntchito zawo mmene amalawi onse akuyembekezera. Akayatsa kupita kutsogolo tichite bwanji chifukwa ikuoneka ndithu kuti nkhani imeneyi anthu ena alankhulapo inde ngati mabungwe amene si aboma, koma
tikaona anthu amene timayembekezera kuti alankhulepo alankhulepo ndithu kuti ayi mchitidwe wokuchitikawo kuti izi ndi zolakwika akadalizi sakulankhulapo yayi tichite bwanji pita kutsogolo pakufunika kuti atsogoleri ayankhulepo kudzudzula komanso kuchitapo kanthu kuti mchitidwe umene uthe atsogoleri azipani zonse of course ena alankhulapo ndithu komano si onse alankhula atsogoleri mipingo nawonse adzidzulepo ena alankhulapo komano si onse ena angokhala komane ndikuona kuti pofunika ndithu kuti mwina tichite kafukufuku ozama kuti tiunike vuto limeneli komanso tiziwe kuti kodi chimapangitsa kwenikweni ndi chani. Of course ngati mabungwe ndio kuti tachitapo ndithu timakafukufuku tathu nkuona kuti chimene chimapangitsa kwambiri chimene kuti uziwe pasogolo ndi chani. Pali zinthu zambiri pampa chandakamba pankhani za accountability, that's number 1. Kuna kuti nthawi zambiri sipamakhala zotsatira ukachita zachipolowe machances oti ungatotengedwa kupita kukhota makhala ochepa zimene zimapereka malongolomera kwa anthu ena kuti nkhani za ndalezi zimangotsera malire. Chinthu china ndi achinyamata anafotokozapo zanga Vincent kuna kuti kwati kunoko amene amachita mapepetrators ambira makhala achinyamata komano sikuti amachita mwayi wokha yayi amakhala kuti atani atumidwa anthu ambiri amakhala kuti apasidwa kangachepe ndi mukotezifunsa kuti achinyamatawa nchifukwa chani amakhala target nthawi zambiri. Vuto loyamba ndi ulova achinyamata ambiri ngo amangokhala zimene zimapangitsa kuti akhale pachiopsezo choti angatogwiritsidwa ntchito kupanga ziwawa chifukwa anthu akangomva atutu kulima 10,000 aperekedwako anthu amakopeka ndi maseka mamawa macheza ndi anyamata ake nkhani zakalembera kuna kuti chapumpa pakaphiri akuti zulo aminidzana the day before the closure anthu amabwera mochepa choncho ndi unangobwera phungu wina wake phungu atika shadow anangola ma 500 kwacha tizikoma ati anthu anabwera atu chonchi 500 kwacha atu maona now 500 kwacha ndimene kuchita motivate munthu kuti akalembetse kalembera na achinyamata ambiri angokhala akapangidwa offer kandrama olokanga chepe you be surprised kuti sina mazamiri zimapasidwa kuna 1000 2000 5000 kwacha so I think we also need to address nkhani imene ya chinyamata achinyamata atu akhale ndi chochita otherwise they will continue to be used to instigate political violence nziko muno. Tirekezere pamenepa program yathu ya mphepo zinayi tinakakonda ndithu kuti nakhala ndi anzathu Malawi Electoral Commission komanso apolisi ndikhulupirira ndithu kuti tiyesesa kuti program yathu imene tikhale nayo posachedwapa tidzakhale nawonso timve mbali yawo kuti kodi nkhani zimenezi zokhuza ziwawa mandale akuchitapo zotani. Ndikhulupirira ndithu kuti mwatsatira bwino zimene timakambirana mpulogalamuyi koma nkutheka kuti muli ndi funso kapena ndemanga nambala ndi omweja amene ndithu timapereka kuti mutha kupereka ndemanga zanu komanso mafunso anu osiyanasiyana. Tithokoze kwambiri Vincent Rangel amene tinali nawo pa program imeneyi amalankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana zokhuza ndale kuno kwathu ku Malawi. Tinali nda Michael Kayatsa kuchokera ku CHRR komanso tinali nda Christopher Napio kuchokera ku bungwe la NICE. Tathokoza kwambiri akuluakulu kuti tinali limodzi mpulogalamuyi. Malo mwanzanga onse ine ndine Chance Mozopanda. Tikumanenso Sabata yamawa. News.